מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת פסחים דף כ"ו עמוד ב'. לאמיר נעמען די גמרא מיט א קורצע הקדמה. די גמרא גייט געברענגט א מחלוקת צווישן אביי מיט רבא, וואס איז די מחלוקת צווישן רבי שמעון מיט רבי יהודה לגבי דבר שאין מתכוין? אביי קומט מחדש זיין, ער זאגט רבי יהודה האלט דאך אז דבר שאין מתכוין איז אסור, פשט איז אז ווען א מענטש טראכט עפעס, וואס דו טראכסט גייט מיך בעצם זייער ווייניג אן, ווי למשל דא לגבי די באנק, אז איך האב א באנק ביי מיך אין גארטן, איך וויל עס נעמען פון איין פלאץ אריבער צום צווייטן, זאגט רבי יהודה, הגם דיין מחשבה איז נישט אויף דעם קראץ וואס דו גייסט דא אפשר מאכן אין די ערד, נאך אלץ איז עס אסור, ווייל דבר שאין מתכוין איז אסור, הגם דיין מחשבה איז נישט אויף דעם, נאר דיין מחשבה איז צו נעמען דעם טיש, דעם באנק פון איין פלאץ אריבער צום צווייטן, נאך אלץ איך קוק נישט אויף דיין מחשבה, במציאות קען זיין דו גייסט דא מאכן א לאך, אויב אזוי איז עס אסור. און ממילא זאגט אביי, אין א פאל ווען ס'איז לא אפשר, פשט איז, למשל א מענטש גייט אויפן וועג אהיים, און ס'איז נאר דא איין וועג וואס ער קען גיין, און ער ווייסט אויפן וועג איז דא א מקום עבודה זרה, און ס'איז דא א גוטע שמעק דארטן, וואס ער טאר דאך נישט הנאה האבן פון דעם, און דער מענטש טראכט קלאר, איך גיי הנאה האבן פון דעם עבודה זרה. קומט אביי, זאגט אביי, איך וויל מחדש זיין, אז ער מעג אדורכגיין דארטן, ווייל וואס דו טראכסט אז דו גייסט הנאה האבן, דאס איז אירעלעווענט, דאס גייט מיר נישט אן. נאר ממילא, היות דו האסט נישט קיין צווייטע וועג אהיים צו גיין, זאגט אביי אויב אזוי עס איז לא אפשר, און ער איז מכוון איז מותר, מעג איך גיין דארטן, ווייל וואס דו טראכסט איז מיר בכלל נישט אינטערעסאנט, און דו האסט נאר איין וועג צו גיין, אויב אזוי מעגסטו אדורך גיין דארטן. רבא זאגט ניין. רבא זאגט אז ווען זאגט רבי יהודה אז דבר שאין מתכוין איז אסור, דאס הייסט ווען זאגט רבי יהודה אז איך קוק נישט אויף דיין מחשבה, דאס איז דווקא אז ס'קומט אויס א חומרא דערפון, ווי למשל לגבי די באנק, אז דו טראכסט אז איך וויל נישט קיין הנאה האבן, איך בין נישט אינטערעסירט אין דעם קראץ אויפן ערד, אויף דעם זאגט רבי יהודה איים סארי, וואס דו טראכסט איז מיר זייער נישט אינטערעסאנט, און ממילא נאך אלץ מעגסט נישט שלעפן דיין באנק. אבער וואדען אזא וועג, ווען דו זאגסט קלאר איך גיי הנאה האבן דערפון, זאגט ער, זאגט נישט רבי יהודה אז איך קען מיקל זיין, איך זאג, אה, איך קוק נישט אויף דיין מחשבה, און היות דו האסט נאר איין וועג צו גיין מעגסטו אדורך גיין. און ממילא ווי די גמרא האט מסביר געווען די לישנא אחרינא, די מחלוקת צווישן אביי מיט רבא געווען און רבי יהודה, אין א פאל ווען ס'איז לא אפשר און די מענטש איז מכוון, זאג איך אז ס'איז אסור, אזוי האט רבא געהאלטן, אדער זאג איך ניין, ס'איז מותר, אזוי האט אביי געהאלטן. איז די גמרא האט שוין געהאט געברענגט כמה ראיות פאר יעדע איינעם צו ס'איז מותר צו ס'איז אסור, ולמעשה האט מען נאכנישט געהאט קיין קלארע ראיה, איז לאמיר יעצט אנהייבן די לעצטע דריי שורות דף כ"ו עמוד א'. זאגט די גמרא, תא שמע, הכניסה לרבקה ודשה, דאס הייסט, אונז ווייסן לגבי עגלה ערופה, אזוי האבן שוין פריער געזען, אז די הלכה איז ווען איך טרעף א טויטע מענטש דא, איך ווייס נישט וועלכע שטאט ס'קומט, ווער האט אים געהארגעט, קומען ביידע שטעט צוזאמען, מ'רעכנט אויס ווער איז נענטער, און איינער פון זיי, דער וואס איז נענטער דארף ברענגען א עגלה ערופה. איז ביי עגלה ערופה שטייט אשר לא עובד בה אשר לא משכו בעול, אז ס'מוז זיין א עגלה וואס מ'האט קיינמאל נישט געמאכט קיין עבודה דערמיט. יעצט דא האט די גמרא אזא שאלה, איך האב דא געהאט א עגל וואס מ'האט אריינגעשטעלט צוזאמען מיט די אנדערע עגלים צוזאמען, דאס הייסט, מ'האט געהאט אזא קי, מ'האט הכניסה לרבקה, ס'איז געווען אזוי צוזאמגעבינדן פיר צוזאמען, האט דער מענטש יעצט געהאט א קליינע בעיבי, האט עס צוזאמגעשטעלט צוזאמען מיט די מאמע כדי זי זאל קענען זייגן, יעצט די פראבלעם איז געווען ודשה, איז זיי האבן געמאכט דש צוזאמען, איז יעצט פון זיך אליין זענען זיי געגאנגען, זיי האבן געטרעטן אויף תבואה, זיי האבן געמאכט דש. איז די שאלה איז יעצט, למעשה הייסט דאס אז די בהמה האט יעצט געטון א עבודה, אויב אזוי ווערט זי פסול פאר עגלה ערופה, אדער זאג איך ניין דאס הייסט נישט געארבעט. אויף דעם זאגט די ברייתא כשרה זאלסטו וויסן אז ס'איז כשר. יעצט בשביל שתינק ותדוש, פסולה, אויב די בעל הבית איז געגאנגען און גענומען דעם עגלה פאר צוויי סיבות, ערשטנס זאל זיין לעבן די מאמע, אבער צווייטנס האט ער קלאר געטראכט איך שטעל זי דארטן אויכעט כדי זי זאל קענען מאכן דש, דאס הייסט ער וויל זי זאל גיין ארבעטן, דעמאלטס אזא פאל זאגט די ברייתא אז ס'איז פסולה. אויף דעם זאגט די גמרא והא הכא דלא אפשר וקא מכוון וקתני פסולה, לכאורה לפי דיך אביי, וואס דו האסט דאך מחדש געווען, אין א פאל וואס ס'איז לא אפשר, און ער איז מכוון, איז דאס נישט קיין שום פראבלעם. אויב אזוי, דא האב איך דאך די זעלבע מעשה, ס'איז לא אפשר, מ'האט געדארפט אריינשטעלן דעם בהמה דא מיט די מאמע כדי זי זאל קענען זייגן. יעצט למעשה, ער האט מכוון געווען זי זאל מאכן דש, לפי אביי וואלט דאך געדארפט זיין אז איך קען נאך אלץ נוצן דעם בהמה פאר עגלה ערופה, ווייל אביי זאגט דאך לא אפשר, מכוון איז מותר, אויב אזוי פארוואס זאגסטו דא לא אפשר, מכוון אז ס'איז אסור? אלא מאי, איז דאך א ראיה צו רבא. פרעגט די גמרא לכאורה האב איך דא א קשיא אויף אביי און א ראיה צו רבא. אויף דעם ענטפערט די גמרא ניין, שאני התם דכתיב אשר לא עובד בה. וויבאלד די תורה זאגט מיר אשר לא עבד בה, זאג איך דיר אז וואס מכל מקום, די תורה וויל דיר זאגן, זאלסט וויסן אז די בהמה וואס דו גייסט נוצן פאר עגלה ערופה, מכל מקום, נישט קיין שום ארבעט מעג נישט האבן געשען מיט די בהמה. און ממילא, זאגט די תורה דא קלאר אז דו זאלסט נישט האבן געארבעט מיט די בהמה. זאגט אביי נארמאל אוודאי זאג איך ווייטער ווען ס'איז לא אפשר, און איך האב כוונה, נאך אלץ זאלסטו וויסן אז ס'איז מותר. נאר דא אז די תורה זאגט קלאר אשר לא עובד בה, מכל מקום נישט קיין שום ארבעט זאל נישט געווען מיט די בהמה, אויב אזוי אוודאי קען איך עס נישט נוצן פאר עגלה ערופה. אויף דעם פרעגט די גמרא אויב אזוי הכי אפילו רישא נמי, אויב אזוי די ערשטע פאל פון די רישא פון די ברייתא וואס די ברייתא האט מיר געזאגט, אין א פאל וואס דער באלעבאס האט זי נאר אוועק געשטעלט דארטן כדי צו קענען זייגן, און למעשה איז זי געגאנגען זי האט יא געמאכט דש, האבן מיר געזאגט אז ס'איז מותר, איי איך האב דאך געמיינט אשר לא עובד בה, די תורה זאגט מאך זיכער אז ס'נישט געווען קיין שום ארבעט נישט מיט דעם בהמה, אויב אזוי פארוואס דעמאלטס איז עס יא מותר? אויף דעם ענטפערט די גמרא ביסט גערעכט, נאר וואס אביסל אנדערש, הא לא דמיא אלא להא, מען דארף עס צושטעלן צו פרה אדומה, לגבי פרה אדומה שטייט דאך אויך דארטן אז וואס אז ס'מוז זיין א פרה אדומה וואס מען האט קיינמאל נישט געמאכט קיין ארבעט דערמיט, אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, זאת חוקת התורה אשר ציווה ה' לאמור, דבר אל בני ישראל ויקחו אליך פרה אדומה תמימה, אשר אין בה מום, אשר לא עלה עליה עול. יעצט זעה איך דארטן לגבי פרה אדומה אזוי. שכן עליה עוף, אויב ס'איז געקומען א פייגל האט זיך געזעצט אויף מיין פרה אדומה. די שאלה איז יעצט הייסט עס זי געטראגן עפעס, ווי די גמרא זאגט שוין, עול מיינט נישט דווקא עול נאר יעדע זאך מעג זי נישט האבן געטראגן, זי מעג נישט האבן געמאכט קיין ארבעט. איז יעצט האב איך דא א פייגל, וואס דער פייגל האט זיך געזעצט אויף מיין פרה אדומה. פשט איז ווערט יעצט מיין פרה אדומה אסור וועגן דעם, אדער זאג איך ניין? אויף דעם זאגט די ברייתא כשרה, זי איז ווייטער כשר, אבער עלה עליה זכר פסולה, אויב א זכר איז געקומען אויף די נקבה דעמאלס זאלסטו וויסן פסולה, דאס הייסט שוין יא ארבעט. האט די גמרא מסביר געווען לכאורה וואס איז די חילוק צווישן די פייגל מיט עלה עליה זכר, אויף דעם זאגט די גמרא זאלסטו וויסן עלה עליה זכר איז א זאך וואס ניחא ליה, דו ביסט צופרידן דערמיט, דו האסט הנאה דערפון, דו ווילסט דאך אז דיין בהמה דא זאל האבן נאך קינדער, און ממילא וועגן דעם איז עס פסול, און ממילא דאס הייסט געארבעט, מה שאין כן א זאך וואס איז לא ניחא ליה, דו ביסט נישט אינטערעסירט אין דעם, דו האסט נישט קיין אינטערעסע אין דעם, ווי למשל דא דער פייגל זעצט זיך אויפן פרה אדומה, דאס הייסט נישט קיין ארבעט. און ממילא זאגט די גמרא די זעלבע זאך וועט זיין דא לגבי אונזער עגלה ערופה. אויב דער מענטש האט פשוט געשטעלט זיין קליינע קעלבל דארטן לעבן די מאמע כדי צו קענען זייגן, און לא ניחא ליה זי זאל מאכן דש, אוודאי בלייבט זי טהור, קען איך ווייטער נוצן דעם קליינע עגלה ערופה, קען איך ווייטער נוצן דעם קליינע עגלה פאר עגלה ערופה. מה שאין כן, טאמער איך האב זי געשיקט טאקע דארטן צו זייגן און צו מאכן דש, פשט איז דו ביסט ניחא ליה מיט די ארבעט וואס זי טוט, אין אזא פאל ווערט זי אסור, און ממילא דאס איז די חילוק צווישן די רישא מיט די סיפא, די רישא איז לא ניחא ליה, ער האט נישט קיין שום אינטערעסע זי זאל מאכן דש, און ממילא בלייבט זי כשרה. די סיפא רעדט זיך ער האט זי געשיקט צו מאכן דש, פשט ס'איז ניחא ליה, אויב אזוי איז דאס די סיבה אז זי ווערט פסול. אויף דעם פרעגט די גמרא מאי טעמא, פון ווי ווייס איך אזא מושג, וויאזוי קען איך צוטיילען יא ניחא ליה, נישט ניחא ליה, פון ווי נעמסטו אזא זאך? אויף דעם זאגט די גמרא, אמר רב פפא, זאגט רב פפא אזוי, לאמיר אנקוקן דעם פסוק, די תורה זאגט דאך דא לגבי עגלה ערופה, זאגט די תורה אשר לא עובד בה, עובד וואלט נארמאל געדארפט שטיין עין ו' בית ד', יעצט למעשה די תורה שרייבט מיר נאר עין בית ד', זאגט רב פפא אזוי, אי כתב עבד וקרינן עובד, אויב וואלט די תורה מיר טאקע געשריבן אזוי ווי ס'שטייט טאקע, אבער איך וואלט עס געליינט אויכעט עבד, וואלט איך פארשטאנען אדעביד בה איהו, וואלט איך פארשטאנען די תורה זאגט מיר, געב אכטונג אז דו באלעבאס זאלסט נישט מאכן קיין עבודה דערמיט, ביז ווילאנג דו באלעבאס מאכסט נישט קיין עבודה, בלייבט זי כשר פאר עגלה ערופה. אדער, אי כתב עובד וקרינן עובד, אויב די תורה וואלט מיר געשריבן עובד מיט א ו' און איך וואלט עס טאקע געליינט עובד אזוי ווי אונז ליינען עס, דעמאלס וואלט איך פארשטאנען אפילו ממילא נמי, וויל די תורה מיר אויסלערנען זאגן זאלסטו וויסן, אפילו ס'געשעט פון זיך אליינס, ס'הייסט ס'ווערט געמאכט מיט זי אן עבודה, דעמאלס איז עס ווייטער אסור. אבער השתא וואס די תורה זאגט מיר נישט עבד, די תורה שרייבט מיר נישט קלאר עובד, נאר די תורה שרייבט עין בית ד', אבער ליינען ליין איך עס עין ו' בית ד', אויב אזוי זאגט די גמרא השתא דכתיב עבד וקרינן עובד. יעצט היות די תורה מישט מיר אויס און ס'שרייבט עין בית ד' און ליינען ליין איך עס עובד מיט א ו', אויב אזוי זאג איך עובד דומיא דעבד, מיין ארבעטן אז ס'זאל ווערן געמאכט די ארבעט מוז זיין זעלבע ווי ווען איך וואלט עס געשיקט צו ארבעטן, מה עבד דניחא ליה. אזוי ווי ווען איך וואלט עס געטון אוודאי איך באלעבאס איז ניחא ליה, איך בין צופרידן מיט די ארבעט וואס זי טוט, אף איבד ניחא ליה, אויב אזוי אויכעט ווען ס'איז איבד אפילו איך האב עס נישט במציאות געמאכט, נאר ס'איז געווארן געארבעט מיט דעם, מוז זיין אין א פאל אז ס'איז ניחא ליה. און ממילא איז די גמרא מחלק, אין א פאל וואס ס'איז ניחא ליה, ווי למשל ער האט זי געשיקט צו מאכן דש, אין אזא פאל זאג איך טאקע ס'איז אסור, ווייל ס'איז ניחא ליה, מה שאין כן אין א פאל וואס זי איז פון זיך אליינס געגאנגען, איך בין לא ניחא ליה, איך האב נישט קיין אינטערעסע דערמיט, אויב אזוי זאג איך דעמאלס בלייבט זי מותר. און ממילא זאגט די גמרא בלייבט צוריק מיין מחלוקת צווישן אביי מיט רבא, אביי האט געהאלטן א פאל ווען ס'איז לא אפשר און ס'איז למעשה האט ער געהאט כוונה אז ס'בלייבט מותר, און רבא זאגט ניין אז ס'איז לא אפשר אבער ער האט כוונה, דעמאלס אוודאי ווערט עס אסור, אבער קיין ראיה פון דא קען איך נישט ברענגן קיין ראיה. זאגט די גמרא איך וועל דיר פרובירן ברענגען א ראיה פון א צווייטן פלאץ, תא שמע, אבידה לא ישחטנה על גבי מטה ולא על גבי מגיד לצרכו, א מענטש טרעפט אן אבידה, טרעפט א שיינע זאך, א שיינע קלייד, א שיינע בילד, יעצט ער וויל עס אויפהענגען אויפן בעט, ער וויל עס אויפהענגען אויף א פאול, ס'הייסט ער וויל עס ערגעץ אויפהענגען זיך צו שטאלצירן דערמיט, איז די הלכה איז מעג עס נישט אויפהענגען לצרכו. אבל שוטחה לצרכה, אבער טאמער מוז עס אויפהענגן פאר לצורך פאר די אבידה, דאס הייסט ער דארף עס אויסלופטערן, האט מורא פון פליגן אדער זאכן וואס זאלן עס קאלע מאכן, פשט איז מוז ער עס אויפהענגן, דעמאלס, אבל שוטחה לצרכה על גבי מטה ועל גבי מגיד, דעמאלס מעג ער עס יא אויפהענגן. יעצט נזדמנו לו אורחין, אויב ס'איז אים געקומען געסט, וואס זיי קומען יעצט באזוכן אין שטוב, יעצט למעשה וויל ער דאך למעשה וויל זיך גרויס האלטן וויל הנאה האבן דערפון, איז די הנאה, איז די הלכה איז, לא ישחטנה לא על גבי מטה ולא על גבי מגיד, בין לצרכה, בין לצרכו, אפילו ווען ער וויל עס אויפהענגן, ווייל למעשה מוז עס ווערן אויפגעהאנגען, דאס הייסט לצרכה פאר דעם בילד, פאר דעם קלייד, מוז איך עס אויפהענגען, נאכאלץ ווען געסט קומען אריין, טארסט עס נישט אויפהענגן, ווייל למעשה דו האסט הנאה פאר דיך, און למעשה ביסטו עובר אויף גניבה ווען דו נוצט יענעמ'ס זאך און דו האסט א טובת הנאה דערפון. אויף דעם פרעגט די גמרא לכאורה, לפי וואס אביי האט געזאגט אז אין א פאל וואס איך האב נישט קיין ברירה ס'איז לא אפשר, ווי דא לגבי דעם בילד, ווי לגבי דעם קלייד, איך מוז עס אויפהענגן ווייל ס'איז לצרכה, און למעשה איך האב כוונה איך וויל הנאה האבן דערפון, דאס הייסט איך זאג קלאר איך וויל מאכן גניבה, דאס הייסט איך וויל זיך שטאלצירן דערמיט, לפי אביי, לכאורה לא אפשר, מכוון, וואלט געווען מותר. אבער נאך אלץ שטייט דאך דא לגבי דעם בילד, לגבי דעם קלייד דו מעגסט עס נישט אויפהענגען, זעסטו דאך פון דא א קלארע ראיה אזוי ווי רבא האט געזאגט אז טאמער ס'איז לא אפשר, אבער דו ביסט מכוון איז עס אסור, און ממילא דאס איז די סיבה פארוואס דא מעג איך עס נישט אויפהענגען, און ממילא טענה'ט די גמרא לכאורה האב איך קלאר א ראיה צו רבא און א קשיא אויף אביי. אויף דעם זאגט די גמרא ניין, שאני התם דקלו לה, אי משום עינא בישא, אי משום גנבא. זאגט אביי ניין, די סיבה דא איז נישט פארוואס איך מעג עס נישט אויפהענגען ווייל איך האב מורא פון גניבה ווייל ס'איז אסור, ניין אוודאי ס'וואלט געווען מותר, היות ס'איז דאך לא אפשר און איך בין מכוון מותר וואלט עס יא געווען, נאר כ'האב א צווייטע פראבלעם, דאס האט א קול, ס'איז א שיינע זאך יעדער איינער הערט פון דעם, און ממילא איך ווייס נישט ווער מיינע געסט זענען דא, קען זיין זיי גייען לייגן עין הרע אויף דעם, קען זיין זיי זענען גאר גנבים זיי ווילן עס שפעטער גנב'נען, און ממילא זאגט די גמרא כדי צו פראטעקטן דעם באלעבאס לייג עס אוועק שטעל עס נישט ארויס, אבער עס האט נישט מיט גניבה, זאגט אביי אלס גניבה וואלט נישט געווען קיין שום פראבלעם, ווייל ס'איז לא אפשר און ער איז מכוון איז מותר, נאר דא איז פשוט ווייל עס האט א קול, איך האב מורא פון עין הרע, איך האב מורא פון גניבה און דאס איז די סיבה. פארוואס מען טאר עס נישט אויפהענגען, און ממילא זאגט ווייטער אביי עס האט גארנישט מיט דעם וואס דו האסט מיר געוואלט זאגן, און ממילא ווייטער קען איך עס, דאס איז די סיבה פארוואס מען מעג עס נישט אויפהענגען אבער איך האלט ווייטער, ווען ס'איז לא אפשר, איז מכוון זאגט אביי ס'איז מותר, און רבא זאגט ניין ס'איז אסור. איז לאמיר זיך דערמאנען יעצט און צוריק גיין בעצם צו די מחלוקת צווישן אביי מיט רבא, אזוי ווי מען האט ביז יעצט געלערנט, דאס איז געווען די איכא דאמרי ווי זיי האבן מסביר געווען די מחלוקת צווישן אביי מיט רבא. אין די ערשטע מאן דאמר האט די גמרא געזאגט די מחלוקת צווישן אביי מיט רבא איז אין שיטת ר' שמעון, אין א פאל ווען ס'איז אפשר, דאס הייסט איך האב בעצם א ברירה, איך האב צוויי וועגן וואס גייען אהיים צו א מענטש, איך האב צוויי וועגן קען גיין לינקס ער קען גיין רעכטס, יעצט אויפן רעכטן וועג, דארטן דא א מקום עבודה זרה ס'גייט שמעקן, אבער דער מענטש איז שטארק ביי זיך און ער זאגט איך בין מכוון איך גיי נישט האבן קיין הנאה דערפון, אויף דעם האט די גמרא געזאגט, אויף דעם איז געקומען אביי מיט רבא און ר' שמעון, אויף ווי ווייט זאגט ר' שמעון, יא, איך קוק טאקע אויף יענעמ'ס מחשבה, און איך זאג טאקע דו מעגסט אדורך גיין דארטן, אזוי האט אביי געהאלטן, אדער רבא זאגט ניין, אויף אזוי ווייט מעג איך נישט גיין, דאס הייסט אין א פאל ווען ס'איז אפשר, זאג איך נאך אלץ אז איך קוק אן אויף זיין מחשבה. אזוי האט אביי געהאלטן, האט רבא געזאגט ניין, היות דו האסט דאך בעצם א אפשן, דו קענסט גיין א צווייטן וועג, אויב אזוי גיי א צווייטן וועג, אפילו דיין מחשבה איז אז נארמאל דו ווילסט נישט הנאה האבן, און לפי רבי שמעון נארמאל קוק איך טאקע אויף א מענטש'ס מחשבה, אבער דו האסט א ברירה, עס איז אפשר, דעמאלס האט רבי שמעון נישט געזאגט אז איך קוק אויפן מענטש'ס מחשבה. און ממילא, א פאל וואס איז אפשר, אבער ער זאגט קלאר איך גיי נישט קיין הנאה האבן, איז אינו מכוון. אויף דעם די שאלה איז, זאגט ר' שמעון טאקע אז איך קוק אויף זיין מחשבה, אזוי האט אביי געהאלטן, און רבא זאגט ניין, איך קוק נישט אויף דיין מחשבה, אז ס'איז אפשר, דו האסט א צווייטן ברירה, איז לאז אויס, גיי נישט יענע וועג גיי דעם צווייטן וועג. איי איך גיי נישט הנאה האבן, איך זאג דיר קלאר איך טראכט איך גיי נישט קיין הנאה האבן, אויף דעם זאגט ר' שמעון ניין, אויף דעם קען איך נישט מתיר זיין. עס זאגט די גמרא יעצט תא שמע, מוכרי כסותות מוכרן כדרכן, מענטשן וואס פארקויפן כסותים וואס זענען פון כלאים, ס'איז זאכן וואס איך טאר נישט טראגן, זאגט די ברייתא, מוכרן כדרכן, דו מעגסט עס אנטון כדי צו קענען פארקויפן, ובלבד שלא יתכוין בחמה מפני החמה ובגשמים מפני הגשמים, אוודאי מאך נאר זיכער אז דו טוסט עס נישט פונקט אן ווייל ס'איז דיר הייס דיין אייגענע קליידער זאגסטו אה איך וועל נעמען יענעם קלייד וואס איז מיר באקוועם און בעצם דו ווילסט דיך מאכן באקוועמער, אדער בגשמים ס'רעגענט האסטו דא א מאנטל, אה איך מעג עס אנטון, ס'איז לצורך מכירה מעג איך עס אנטון. יעצט והצנועין, די מענטשן וואס האבן יראת שמים, מפשילין לאחוריהם במקל, זיי לייגן עס אויף, זיי הענגען עס אויף אויף א שטעקן. אויף דעם זאגט די גמרא, לכאורה זעה איך דאך פון דא, והא הכא דאפשר למיעבד כצנועין, דא איז דאך א פאל וואס איז אפשר, דאס הייסט, אדער טו איך עס אן, אדער טרעף איך עפעס א צווייטן וועג אזוי ווי די צנועים האבן געטראפן. וכי לא מכוון, שרי, און זעהסט דאך דא, אז אין א פאל ווען דער מענטש זאגט קלאר איך האב נישט קיין כוונה הנאה האבן דערפון, נאר מיין כוונה איז פשוט איך זאל עס קענען פארקויפן, אויב אזוי איז עס מותר. זעסטו דאך פון דא, אין א פאל ווען ס'איז ס'איז אפשר, דאס הייסט כ'האב א צווייטן וועג, אבער איך בין מכוון איך גיי נישט קיין הנאה האבן, מעג איך הנאה האבן. לכאורה גייט דאס ממש כפי שיטת אביי, און כנגד רבא. רבא האט דאך געוואלט זאגן אז ר' שמעון האט נישט מתיר געווען אין א פאל פון אפשר, נאר ווען זאגט ר' שמעון אז איך קוק נישט אויף זיין מחשבה דאס איז דווקא ווען לא אפשר, אבער אפשר קוק איך נישט, דא זע איך דאך קלאר ס'איז א פאל פון אפשר, ער איז מכוון, און איך זע עס איז מותר, ס'איז קלארערהייט אזוי ווי בית שמאי. אויף דעם זאגט די גמרא, תיובתא, עס איז טאקע אפגעפרעגט למאן דמתני למאן דמתני לישנא קמיה דרבא תיובתא, איז טאקע א שווער, איז טאקע אפגעפרעגט רבא לפי די ערשטע לשון וואס זיי האבן מסביר געווען וואס דאס איז די מחלוקת צווישן אביי מיט רבא. איז זאגט די גמרא, יעצט הייב אן א נייע סוגיא, זאגט די גמרא, תנו רבנן, תנור שהסיקו, איז געשטאנען אין די משנה ולא יסיק בו תנור וכירים, דאס הייסט מ'האט געהאט אין די משנה, א מענטש האט דעם חמץ, שטייט די הלכה אין די משנה, לא יסיק בו תנור וכירים, איך קען עס נישט אריינלייגן אין מיין אויוון, און דורכדעם, איך זאג איך מוז פארברענען מיין חמץ, ווייסט וואס, לאמיך גיין אויפהייצן, לאמיך גיין קאכן דערמיט, אויף דעם זאגט די משנה לא יסיק בו תנור וכירים. איז זאגט די גמרא, תנו רבנן, האבן מיר געלערנט אזוי, תנור שהסיקו בקליפי ערלה או בקשן של כלאי הכרם, איך האב גענוצט, איך וויל אויפווארעמען דא, איך וויל גיין קאכן, איך וויל גיין באקן אין מיין אויוון, און כדי אנשטאט צו נוצן נארמאלע האלץ, בין איך געגאנגען, איך האב גענוצט א חלק אדער פון כלאים, אדער איך האב גענוצט דארט פון ערלה, אלע זאכן וואס איך טאר נישט קיין הנאה האבן דערפון, און מיט דעם וויל איך יעצט גיין באקן מיין ברויט. איז די הלכה אזוי, חדש יותץ, ישן יוצן. זאגט די משנה אזוי, אויב ס'איז חדש, די ברייתא זאגט אז האסט א נייע אויוון, פשט איז דו גייסט עס צום ערשטן מאל אויפווארעמען אין דיין אויוון מיט די זאכן וואס בעצם איז דא א איסור הנאה אויף דעם, אויף דעם זאג איך דיר אז וואס חדש יותץ, א נייע אויוון דארפסטו צוברעכן, פארוואס? ווייל די אויוון ווערט געענדיגט מיט דעם וואס איך הייץ עס אויף דעם ערשטן מאל, און ממילא אז דו גייסט יעצט אויפהייצן דעם ערשטן מאל מיט א זאך וואס איז אסור בהנאה, פשט איז גייט עס אריין אין דעם אויוון, ס'באקט זיך אריין אין דעם אויוון, און ממילא יעדעס מאל ווען דו גייסט יעצט באקן מיט דעם אויוון, איז אין דעם דא איסור הנאה. מה שאין כן ישן, א אלטע אויוון, הגם די בעצם די גאנצע אויוון איז שוין בעצם גרייט, ס'איז שוין לאנג גענוצט געווארן, און ממילא וואס דא גייט גארנישט אריין אין די ווענט, און ממילא אויב אזוי יוצן דארפסטו פשוט ווארטן ביז ס'קילט זיך אפ. יעצט אפה בו את הפת, אויב ביסטו געקומען, דו האסט אריינגעלייגט דיין ברויט אין אזא סארט אויוון, דאס הייסט, דעם אויוון האסטו יעצט געגאנגען אויפווארמען מיט זאכן דארטן וואס איז אסור בהנאה, האסטו אריינגעלייגט דא דיין ברויט. איז יעצט די הלכה איז אזוי, רבי אומר הפת אסורה, זאגט רבי, דיין ברויט איז אסור. איז רבי טייטשט אז וואס פשט וואס געשעהט דא איך נוץ דא מיין האלץ לאמיר זאגן וואס איז אסור בהנאה איך נוץ דא דאס אנצוברענען מיין פייער פשט איז אז חלק פון וואס קומט די פייער די פייער קומט פון די העלצער ארויס און ממילא אלעס ברענט דא א איסור הנאה ברענט דא, און ממילא אז איסור הנאה ברענט דא, אויב אזוי איסור הנאה גייט אריין אין מיין ברויט, אויב אזוי זאגט רבי אז ס'איז אסור. וחכמים אומרים, חכמים זאגן ניין, הפת מותרת. חכמים זאגן, די פייער קומט נישט גלייך פון דעם האלץ, נאר וואס ס'געשעהט דא איז, די האלץ פארברענט, די האלץ ווערט צו אש, פון די אש קומט ארויס, ס'הייסט פון דעם פארברענטן זאך, דעמאלטס קומט ארויס די פייער, און דאס איז וואס גייט באקן מיין ברויט. דאס איז כולי עלמא מודה אז די מינוט וואס די איסור הנאה איז געווארן אינגאנצן צו עפר שוין אינגאנצן צו גארנישט אז דאס הייסט נישט מער אז ס'איז די איסור הנאה אויף דעם און ממילא טענה'ט חכמים אז די פייער קומט פון דעם פארברענטן חלק שוין און ממילא אז מיין פייער קומט שוין פונעם פארברענטן חלק אויב אזוי אז ס'גייט איצט באקן מיין ברויט איז מיין ברויט מותר. יעצט בישלו על גבי גחלים, אבער טאמער האט ער גענומען דעם ברויט און ער האט עס נאר געקאכט אויף גחלים וואס זיי זענען געווען בעצם פון א זאך וואס איז געווען אסור בהנאה, אויף דעם זאגט די גמרא דברי הכל מותר, דאס האלט יעדער איינער אז ס'איז מותר. ממילא האב איך דא בעצם דריי stages, איך האב די אויוון אליינס, די אויוון זאג איך ס'איז דא א חילוק צווישן אלט מיט ניי, א אלטע עס איז מותר, א נייע ס'גייט אריין די ווענט ס'באקט זיך אריין די ווענט ממילא איז עס אסור. א ברויט, האב איך יעצט א מחלוקת צווישן רבי מיט חכמים, רבי געהאלטן אז ס'איז אסור, ווייל די ברויט פארברענט זיך פון די פייער וואס די פייער קומט גלייך פון דעם האלץ וואס די האלץ איז אסור בהנאה פשט ס'באקט זיך אריין אין דעם ברויט, מה שאין כן חכמים געהאלטן ניין, די פייער קומט נישט פון די האלץ, די פייער קומט פון די פארברענטע זאך נאך די האלץ מאכט פארברענט, די האלץ מאכט עפר, ס'פארניכטעט, ס'הארגעט אויס דעם איסור הנאה, און דורך דעם קומט ארויס דעם פייער, אויב אזוי אסר'ט עס נישט מיין ברויט. מה שאין כן, יעצט ווען ס'איז געווען שוין ממש עפר, דו האסט געבאקן דיין ברויט פון ממש עפר, פון ממש פון קוילן, פשט איך האב גארנישט מער דא, דאס איז כולי עלמא מותר, האלט יעדער איינער אז ס'איז מותר. אויף דעם פרעגט די גמרא והתניא אונז האבן דאך געלערנט, כ'האב א ברייתא, בין חדש, בין ישן, יטען, איך ווייס לגבי די אויוון האב איך א ברייתא וואס די ברייתא זאגט מיר סיי א אלטע אויוון, סיי א נייע אויוון, אז דו האסט אריינגעלייגט זאכן דארטן וואס איז אסור בהנאה, איז נישט קיין חילוק וואס די מצב פון דעם אויוון איז, ס'איז מותר, יטען דארפסט פשוט ווארטן ביז ס'קילט זיך אפ, און נעקסטעס מאל עסט עס נוצן מיט געהעריגע זאכן וואס איז מותר בהנאה, אבער צו זאגן אז די גאנצע אויוון ווערט אסור יטען אז כ'מוז צושמעטערן איך מוז צוהארגענען מיין גאנצע אויוון דאס דארף איך נישט טון, לכאו' איז דאס ממש א סתירה. ביי אונז האב איך געזאגט ס'דא א חילוק צווישן חדש מיט ישן, א חדש מוז איך צוקנאפן, מוז איך יטען מוז איך צוברעכן, און דא שטייט דאך בין חדש בין ישן יטען, דארף פשוט ווארטן ביז ס'קילט זיך אפ. אויף דעם זאגט די גמרא לא קשיא איז נישט קיין קשיא, הא רבי הא רבנן, איינס איז רבי און איינס איז רבנן, ס'הייסט דו פרעגסט מיר א סתירה זאג איך דיר דאס איז רבי, דער רבי וואס האט געזאגט ביי אונז אז די ברויט איז אסור, פארוואס איז די ברויט אסור? ווייל די ברויט קומט פון די פייער וואס די פייער קומט ממש פון דעם האלץ אליין פון דעם איסור הנאה אליינס, אויב אזוי זאג איך אז וואס אזוי ווי די האלץ אזוי ווי די פייער אסר'ט דעם ברויט, אסר'ט עס פונקט אזוי דעם אויוון אויכעט, און ממילא ווען ביי אונז שטייט חדש יטען, גייט עס לפי שיטת רבי, וואס רבי געהאלטן די פייער קומט פונעם האלץ אליינס, אז די פייער קומט פונעם האלץ אליינס, פשט איז אז די די איסור הנאה גייט אריין אין די ווענט פונעם אויוון, אז ס'גייט אריין אין די ווענט פונעם אויוון, אויב אזוי מאכט עס קאלע מיין גאנצע אויוון אז ס'איז ניי. מה שאין כן והא רבנן, מה שאין כן די ברייתא וואס זאגט מיר אז ניין חדש איז מותר דארפסט נאר ווארטן ביז ס'קילט זיך אפ, האבן זיי געהאלטן אזוי ווי רבנן, אז די פייער איז נישט נהנה, די פייער קומט נישט פונעם איסור הנאה, נאר די פייער קומט פונעם פראדוקט וואס איז נאכן איסור הנאה, אויב אזוי קען עס אויך נישט אסר'ן, אזוי ווי ס'אסר'ט נישט מיין ברויט, קען עס נישט אסר'ן מיין אויוון, און ממילא איז עס בסדר. אויף דעם פרעגט די גמרא, איך פארשטיי נישט, אימר דשמעת ליה לרבי, ווען זאגט רבי משום דיש שבח עצים בפת, וואס זאגט די גמרא, רבי טענה'ט נאר אז די שבח עצים דאס הייסט אז די האלץ וואס איז אסור בהנאה גייט אריין אין דעם ברויט, און ממילא ווערט מיין ברויט אסור, אבער זה וזה גורם מי שמעת ליה, דא איז דאך די מעשה אנדערש, דא זאגסטו ביי מיין אויוון, ווילסטו מיר זאגן פארוואס מוז איך פארוואס מוז איך עס צוברעכן, ווייל די איסור הנאה וואס ליגט אין די העלצער גייען אריין אין די ווענט. ווי רש"י איז מסביר, קומט דער מענטש עפעס עסן דעם אויוון? אוודאי נישט. נאר ער נוצט יעצט דעם אויוון צום ערשטן מאל, יעצט זאגסטו אז וואס גייט אריין פון די העלצער פון איסור הנאה גייען אריין אין די ווענט, ביסטו גערעכט עס גייט אריין אין די ווענט, אבער נעקסטן מאל ווען דו גייסט מאכן א פרישע ברויט דארטן, גייסטו דאך נעמען פרישע קוילן, גייסטו נעמען פרישע העלצער כדי צו אויפבאקן אין דעם אויוון, פשט איז מישט זיך יעצט די איסור הנאה וואס ליגן אין די ווענט, צוזאם מיט די איסור מיט די מותר'דיגע מיט די נייע העלצער נארמאלע העלצער וואס דו נוצט דא, אויב אזוי מהיכי תיתי זאל איך זאגן אז דאס מאכט מיר אלעס קאלע? און ממילא זאגט די גמרא, ווי אזוי אין הכי נמי רבי האלט טאקע אויף אזוי ווייט אז די ברויט ווערט אסור ווייל די ברויט איז נהנה דירעקטלי פונעם פונעם העלצער וואס ליגן דא וואס זיי זענען אסור בהנאה, און ממילא פארשטיי איך טאקע פארוואס די ברויט ווערט מותר, אבער צו זאגן אז רבי האלט אפילו די אויוון ווערט אסור, מהיכי תיתי? פארוואס? ווייל די אויוון האט דאך שפעטער א גורם, זה וזה גורם, ס'האט א חלק איסור, ס'האט א חלק היתר אינעווייניג, און ממילא מהיכי תיתי זאל איך זאגן די חלק איסור איז שטערקער ווי די חלק היתר, און ממילא די גאנצע אויוון איז גארנישט מער ווערט. אויף דעם זאגט די גמרא אלא לא קשיא, הא ר' אליעזר און הא רבנן, נאר מוז איך זאגן הא ר' אליעזר, ווען ביי אונז שטייט אז חדש יותץ, דאס איז שיטת ר' אליעזר, וואס ר' אליעזר האלט סיי אז ס'קומט ארויס די פייער ברענגט ארויס פון די העלץ אליינס די איסור הנאה, און דאס גייט אריין אין די ווענט, אבער נאך א זאך אז אפילו שפעטער גייסטו אריין לייגן העלצער וואס זיי זענען בעצם מותר בהנאה, און נאך אלץ זאג איך אז וואס זה וזה גורם אז ס'איז אסור. און ממילא וויבאלד דו האסט אין דיין ווענט האסטו למעשה איסור, אויב אזוי אסר'ט עס יעדע זאך וואס דו גייסט שפעטער מאכן, און ממילא שטייט טאקע ביי אונז אז חדש יותץ. מה שאין כן די ברייתא דארטן וואס זאגט אז א חדש קענסטו לאזן, דארפסט נאר ווארטן ביז ס'קילט זיך אפ, ווער דאס? הא רבנן, דאס איז רבנן וואס קריגט זיך מיט רב לעזער, און זיי האבן געהאלטן אז אפילו למעשה אין די ווענט איז דא שטיקלעך איסור הנאה, אבער למעשה גייסטו דאך אויך יעצט באקן דא מיט מותר בהנאה, דו גייסט דאך אריינלייגן נייע העלצער, גייסט דאך אריינלייגן נייע קוילן, און ממילא זאגט רבנן אז וואס, זאלסטו וויסן יתנן קענסטו ווארטן ביז ס'קילט זיך אפ. און די גמרא גייט יעצט מער מסביר זיין וואס איז די מחלוקת רב לעזער, רבנן, וואס איז פונקטליך די זה וזה גורם, דאס גייען מיר זעהן אין די גמרא יעצט אין די קומענדיגע עמוד.